Ante eson alam neli nangphan arjulang. Pilo? Nangli kedamtang apor anke nangli APHLC, APHLC pulo. Te nangli nonke APHLC dodelo ma? Nangli J I Kathar aphan kopi thesi nangli ning dok amdelo? APHLC aphan. Nangli APHLC dodelo ma? Neli APHLC dode pu abang kali. APHLC nangdodunri pu na pu abang dokok ke. Chinilo laso alam. Nangdodunri pu kipu adim ma ke nephan joklo, rat aphan ta kipulo. Alangtum leader atum nangkedo amatsi chokche tangdetlo pusi kedodun thek ala. Ha? Angtong iti abang J I Kathar non pu ta meme ti latum he. Understanding one, kosonle neli kechinidunde lahai. Rat aphan ke social media along vangpo J I Kathar ta Angtong aphan kasorsa. Pulote ke pulo ante. Aphrang hala Rajen Timung aphan ta lapulo. Non Rajen Timung aphan ta ahok lo ko nangkaningje ke pu, chopu memelo. Kong Rongpi nangkethan ta ahok lo ko Kong Rongpi nangkethan. Pachorai kalilo tema pu, pu memelo non abang ke. A film ma chokche pen latum, actress ta chokche, actor ta chokche, thang ta chokche, camera tong keheno ru ne pidun ne latum. Neli dhuri thekthe. Lapusi kedodun ke ko pulote matha damtha he, ningkan nerkep ne, ningkan throk lo ne, opposition, opposition kedo amat. No, ninte isomar katum kechum ave, kejun ave, hem ave, rit ave, nangkeplangdet kopi apot. Chini nala. Laso nangcheplangdet kopi apot. Chini nang ala. Pirthe ke tangka, tangka le ave, an, an le chomo ave. Le pute pirthe kedo ke cheplang phre don atum. Ipiso iso arnam arni don rap chepemesenji ta poisa do nangji. Itum jopada pi-ok ipran aphan kemesen nangji aphan an cholong nangji. Non ke labangso an kecholongji aphan ta apor ave, laso atangka ta nahok ta simsim ave. Sita veve nang. Neli ke kedamtang ahut ke APHLC J I Kathar hai nangji pusi nehem akove kova ta chijor chot ta kabor-i, chirlo phirlo, meeting kedam adon adon korte atum aphan ingjir atum aphan. Hai ta hai vekpo, non dhui ke jokdunlo nang, nangkehai tanglo le pute, itum ke kerenglo, itum chot kali khei or Karbi Anglong, West Dimasa ta ilitum ke mane hai vekpo. Uthan, chothan tu en chothan na. Anke labangso opposition abang ke J I Kathar arni, J I Kathar MP nangkerem ahut ansi jutkoklo neli ahin pen abang ke. Lapusi neli APHLC aphan langser hui pupi, bonta kerem abang langser huilo. Hala ke punya film ason athak. Teron gunda ke kerem aning dokde pu hedi. Ni kerem thuong te. Nalma mek charang krak avi, dang krak avi. Neli ke lalu, jasemet abang ke. Neli aklong alam ke hedi. Dode, doji, ke rat an chinilo ke. Mane nangli ning kedokde pemelo, pu jalo ma mate nangli. APHLC aphan ning dok, J I Kathar aphan ning dok tahai mene seta. Party abang na latum dorapet pe apot neli ning dokde ke la. Mane Angtong pen J I Kathar dorapet pe. Dorapet pe ke, non hala kopilo, Rajen Timung ma dorapet pe ke, Kong Rongpi pen ta dorapet pe ke. Lason dolang hala Phangcho sang Stephen Phangcho ta dak nangdodundedetlo ke ante. Sob leader atum si kedode sai si pute. Netum ason ke pulo ho. Matha rang tha he. Nangchini tha he. Netum aphan ason ke pulo. To latum kopi apotsi dodundedetlo? Te kopi apotsi la APHLC atum ka-experiment-e alo la? Lake ha J I Kathar ma le arju ma. J I Kathar arju ma. J I Kathar abang nangthan lar ko. Seta J I Kathar ke haihe. Kehaihe apot te chu MP si haipo. Haihe vek la hai. Haihe. Ne, mo MP kethurdun thuji pulo ke J I Kathar ke haihe. Bonta J.I. Kathar abang anu kaprek aphan pathur longle. Chinilo bo. Ante Angtong Engti aphan pathur te Angtong Engti hai ma? Zindabad. Non ma lo kehai. Lake he. Non ma lo kehai. Angtong Engti ke he. Non ma lo kehai. Seta Angtong Engti tame. Hala Bikram Hanse tame. Latum banghini ke non ma lo Karbi Anglong ke nanglar phi bi. BJP cancel la bi ke ba. J.I. Kathar lok thu ke hai helo. MP J.I. Kathar thu non si, APHLC atum non thu ke, MP haidundetlo puke, neli mang ta hemanam di niki. Non ma Angtong Engti aphan president larphit, Bikram Hanse aphan president larphit. Non amatsi Rajen Timung lo amonit anta vangjapji. Chinilo bo. Labang adang le ningthe pemelo ma? Pakka. Labang ke he? Pakka. Seta J.I. Kathar abang haihe. Nai, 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 nai. Kono mote nore. Te kopi apotsi kahaihelo ante J.I. Kathar? Inut amonit aphan ke batai kevin koi ke anan arleng thip bak verve lo ko. Ha, nar, chu ave. Inut amonit aphan ke batai kevin koi ke anan ta pun pi verve lo. Alangliphan ke IAS retire elo non. Hala helo anan pun pilo. Non kesar tanglo, kesar alam ne phola tanglo le ne. Chethan re ang lilo non ke neli. Laso apotsi nangli ning dokde lo. Apa, apa, apa. Naki khai me nangji, longri chelong nangji, le pute, kelong ivekji abi abang hum damde se kaprek kaprek hum damre le. Ano phi ong ini oi ong ini. Laso apotsi nangli APHLC. Aha. Ta, choro lo, klardak pa. Ante Rajen Timung aphan nangli ahin pen kopilo ante kepudun thuji? Rajen Timung na pu melo, Rajen Timung ke bang ahem building ekdom a building building hem charton bang kim longpo. Seta la Rajen Timung along kethokdun toi a-Karbi arat aphansi ning kachereng no tu, latum ke mo thangta lo, Rajen Timung haihelo mati. Seta Rajen Timung aphan lahai policy inut bak kepi abang do, lasi non tangka ta ong arelo. Rajen Timung ke bang hem charton chikim longpo, ta Rajen Timung along kethokdun toi a-Karbi arat atum aphan bang jinsopik neke, ning chereng no dunpik neke. Aphrang neli kemanghu-dun re son lo. Rajen Timung ke kono mote ta hai ta haihe. Rajen Timung aphan J.I. Kathar ke hai ta haihe. Ta Rajen Timung along kethokdun toi a-Karbi arat, hala ta neli don neli rap saise, neli ok neli vi saise. Apor halatum aning chereng nopik hangya. Mane, lam chot ne. Mane latum aphan ke mo APHLC ta receive se. Avelo. BJP ta receive se, BJP ta, BJP, BJP a-candidate mane kethur ka det ka. Ke BJP atum ta laphan chinite lang, laso arat atum aphan ke. Avelo.